Odaberi nešto. Učimo boje. Žuta. Žute boje je sunce. Žute boje je limun. Žute boje je kruška. Žuti je sir. Žuta. Crvena. Plava. Zelena. Narančast. Koje je boje? Magarac. Siva. Koje je boje? Jagoda. Crvena. More. Plava. Bojanka. Nastavi niz. Bravo. Zapamti redoslijed boja. Ponovi istim redom. Zapamti redoslijed boja. Koji dio nedostaje? Spoji parove. Spoji parove. Složi sliku.